Tere päevast, head ajakirjanikud! Alustame valitsuse pressikonverentsiga ja kõigepealt sõna peaministrile. Palun! Aitäh! Tere päevast, auväärt ajakirjanikud, ja suur tänu tulemast! Lubage alustada mõne päeva taguste sündmustega ja ma kõigepealt tänan kõiki neid Eestimaa inimesi, kes tulid paraadile kohale, kes pidasid seda oluliseks ja loomulikult ka neid, kes elasid sellele kaasa, kas siis läbi meedia või oma südame. Paraad oli kindlasti võimas ja patriootlik. Võibolla, mida ma olen kuulnud mõningatelt oma tuttavatelt paraadi osas, et mida järgnevatel aastatel võiks kaaluda tõsiselt, on just paraadi nähtavus ja kuidas paraadiga nii saab ka kuulda ja näha paraadi, et võibolla neid lahendusi tuleb siis tulevikus natuke parandada. Aga kindlasti ma väga tänan ja tunnustan Kaitseväge ning kindral Terrast väärika iseseisvus paraadi korraldamise eest. Siis see oli ka ajalooline. Esmakordselt oli Eesti iseseisvusparaadil tank USA-st Abrams ja esimest korda juhtis paraadi täiskindral, nii et need on kindlasti olulised märksõnad. Nüüd paar sõna ka Eesti majandusest ja majanduskriisiga seotud teemadest, mis on siis 2008-2009 aastate osas. Kui me vaatame nüüd eelmisel aastal või mis sai alguses, ütleme 2008-2009, kui me vaatame nüüd viimaseid prognoose, siis loomulikult see tendents, mis näitas 2016. aasta neljas kvartal, et majanduskasv oli siis 2,7% kiirenes ja eelmise aasta keskmine 1,6, et see tendents viimases kvartalis on kindlasti hea. Ta loob eeldused kiiremaks majanduskasvuks ka järgnevatel perioodidel ja sealhulgas ka sellel aastal. Mis on positiivne veel, et viimases kvartalis on välja toodud, et kasvasid mitmed majandusharud, mitte ainult üksikud. Ja kindlasti toon ka selle välja, et valitsus läbi oma töö, nii palju kui on meil võimalus Eesti ettevõtluskeskkonda, majanduskeskkonda parandada, teeb kõik selleks, et meie majanduskeskkonda elavdada. Olgu selleks siis erinevad investeeringud taristusse, olgu selleks kaitseinvesteeringud, elamufondi investeeringud, linnahalli korda tegemine või kiirem interneti ühendus. Nüüd ei saa üle ega ümber siin mõni päev tagasi Euroopa Komissioni poolt välja tulnud raporti osas, mis räägib Eesti ebavõrdsusest ja vaesusest ja räägib sellest, mis on need probleemid. Kui me vaatame seda, mis on see suhteline vaesuse määr Eestis 2010 ja 2015, siis kui ta 2010 oli 15,8%, siis kahjuks on ta tõusnud 2015. aastal 21,6%. Kui me vaatame suhtelise vaesuse ja sotsiaalse tõrjutuse määra, siis see on samamoodi kahjuks tõusnud 2010 oli ta 21,7% ja 2015 24,2%. Ja võibolla üks näide või üks indikaator veel kindlasti linna ja maa elanike sissetuleku erinevus on siis ka kasvanud. 2013 oli ta 37 eurot, siis täna või 2015 on ta 63 eurot. See on tegelikult see põhjus, miks tänane valitsus on öelnud, et me soovime muuta tulumaksuvaba miinimumisüsteemi, me soovime teda tõsta 180 eurot 500 euroni, mis tähendab suurusjärgus cirka 65% Eesti elanikest järgneval aastal, igal kuul rohkem 64 eurot kätte. See kindlasti on meie ka üks oluline prioriteet, neljas prioriteedis, mis on ühiskonna suurem sidusus, ebavõrdsuse vähendamine. Siin juures ma kindlasti tänan ka sotsiaalkaitseminister Kaia Iva, kes on välja tulnud vähemalt kahe suure olulise muutusega, et seda ebavõrdsust Eesti ühiskonnas vähendada, olgu selleks pensionireform või täna kabinetis arutelu all olnud vanemahüvitise paindlikumaks muutmine, kus
näiteks emad saavad kiiremini tööjõuturule tagasi tulla ja sellest kindlasti ka Kaia tänasel pressikonverentsil pikemalt räägib. Mul oli suur au külastada mõni päev tagasi Kaitseväe peastaapi ja ka miinisadamat ja miinisadamat eeskätt just ka selles osas, et mulle meenusid teatud otsused Tallinna linna valitsuse aegades 2006. aastal, kui oli suur vaidlus Tallinna linna ja riigi vahel, et ikka kas miinisadama ehitusluba välja anda või mitte, siis nii sai otsustatud ja loomulikult see investeering on olnud väga oluline ja oli ka kohtumine siis Eesti mereväe lipulaeva admiral Cowani peal. Täna on head ajakirjanikud kindlasti ka tänu koostöös teiega selle valitsuses 99. tööpäev ja lubage mul kasutada seda võimalust siin teie ja homme teid kõiki paluda siis kell 12.15 toimuvale pressikonverentsile, mis toimub siin Stenbocki majas. Nüüd valitsuse istungil oli 13 päevakorra punkti, nende osas 12. me langetasime otsuse ja 13. päevakorra punkti juurde tuleme siis õhtusel kabineti nõupidamisel tagasi. Kindlasti üks teema, mida samuti sotsiaalkaitseminister Kaia Iva täna käsitleb, on seotud ka matuse toetuse rahaga ja kohalike omavalitsuste siis ülesandega. On ju otsus tehtud, et universaalne matuse toetus 250 eurole taastatakse ja see on siis eelarveliselt suurusjärgus 4 miljonit eurot ja see hakkab kehtima siis 1. jaanuaris 2018. Valitsus kinnitas täna ka põhikoolide investeeringute kava suurusjärgus 55 miljonit ja see puudutab siis 22 omavalitsust. Samuti otsustasime luua omandireformi lahendamiseks vastava siis komissioni. Ja siseministri ettepanekul kiitsime heaks 40 Eesti kodanikule kodakondsuse andmise. Need on lühidalt kõik. Aitäh teile. Ja nüüd sõna haridus- ja teadusministrile. Palun. Nii nagu peaminister juba ütles, täna kinnitas Vabariigi valitsus siis esimese osa ja ka oluliselt suurema osa kui alguses planeeritud põhikooli õppehoonete investeeringutest. See puudutab nii nagu juba mainitud 22 omavalitsust ja see summa on siis 55,3 miljonit eurot. Kuna juba numbri maagest rääkida, siis mida me selle eest kokkuleppeliselt saame, on 61 000 ruutmeetrit kaasaegset ja säästliku pinda, sest tingimused on põhimõtteliselt põhikoolide renoveerimine, võttes arves, et laste arvud on vähenenud ja tegelikuses praktiliselt pool koolihoonetest nende projektide raames ka vähendatakse. Ehk siis ebavajaliku pinda saab vähendatud 62 500 ruutmeetrit. Ehk siis kui lihtsustatult öelda, siis keskmine projekt maksis 700 kuni 1000 kuni 5 miljonit. Ja põhikoolides üldjuhul ta tähendas, et kas terve tiib võeti maha, võeti näiteks osa korrustest maha või ka sellised näiteid, nagu olete kindlasti juba ka märganud, kus terve koolihoone lammutatakse, selle asemele on oluliselt väiksemates meetmetes ja mõõtmetes ja oluliselt parem. Ise mõtlevad ja ise hingavad ja kõik muud moodi kaasaegsed koolihooned. Nii et selline lammutuse osa võib olla kohati üsna kurb. Kohalikud omavalitsused esitasid väga kvaliteetseid projekte, mis olid pikalt kohalikus kogukonnas ka vaieldud. Kindlasti on keeruline näha oma koolihoone lammutamist, eriti kui sa oled seal aastat käinud või seal töötanud. Aga kui vaadata 31 taotluse hulgas, siis see oli ka põhjus, miks me algusest natuke üle 40 miljoni euro planeeringust tõssime see summat 55,3 miljonini, sest lihtsalt väga häid projekte oli palju rohkem. Ja kindlasti oluline on siin kohal ka märkida, et teine taotlusvoor peaks kohe avatama. Me jätkame neid meetmeid. Ja tingimused on siis see, et kohalik omavalitsus on kooli korrastamise ette võtnud
ja oleme ka loonud siin kokkulepped, et me vaatame igas kohalikus omavalitsusel eelisena ikkagi läbi ühe projekti, et siis võimalikult lai pind Eestimaast saaks kaetud. Ja teine kindlasti üsna oluline punkt täna Vabariigi valitsuses on see, et Vabariigi valitsus Haridus- ja Teadusministeerium taotles Vabariigi reservist Tartu linnale väljamakseks 2,8 miljonit eurot ja üsna tõenäoliselt me tuleme selle teema juurde veel tagasi ühe kohta asjaga, mis on riigi ja Tallinna linna vahel. Mõlemad puudutavad erivajadustega laste haridust ja üks kohtu ring on siis läbitud. Vaidlus on käinud 2012. aastast peale. Asi puudutab 2012. ja 2015. aasta vahelist vaidlust, kes vastutab erivajadustega laste hariduse eest ja suure tõenäosusega sellest tulenevalt, mis nüüd kohus on mitte rahalises mõttes välja maksnud, aga sisu mõttes välja maksnud. Me tuleme nii tänases kabinetis teema juurde tagasi kui ka lähiajal Riigikogu, me oleme kokku leppinud märtsi keskpaigas, vaatab läbi vastavad seaduseelnud, kus selline segadus, kus riik ja kohalik omavalitsus ei suuda erivajadusega laste rahastamise ja hariduse andmise juures kokku leppida ja peab seda tegema läbi kohtu, peab kindlasti ära lõppema. Nii et sellised kaks üsna põhimõttelist otsust ära. Aitäh! Aitäh! Ja nüüd sõna keskkonnaministrile. Palun! Tere päevast ka minu poolt. Ka mul on 99 päeva läinud lennates. Ja mul on ülesanded täidetud, aga ma näen, et mul on veel edasimineku ruumi ka teile keskkonna valdkonna probleemide selgitamisel. Et eile õhtul, et eks mina ühte uudiste saadet vaadates avastasin, et Eesti keskkonna kõige suurem probleem on kivisüsi. Nii seal uudiste ribas oli. Ma geoloogina ei ole seda päriselt tunnetanud, aga eks te siis toimetuses natuke mõelgi sellele. Nüüd, mis puudutab siis tänase istungi teemasid, siis valitsus sai kinnitada kliimamuutustega kohanemise arengukava aastani 2030, et korra on see valitsuses arutusel olnud. Vahepeal oli siis ka Riigikogus selle arengukava menetlemine ja nüüd sai valitsus tema heaks kiita ja see peaks andma meile siis tegevusi kuni 2030. aastani. Kliimamuutustega kohanemise valdkonnas maksumus on planeeritud 44 miljonit eurot ja siis hakkavad olema siin rakendusplaanid, kus ühelt poolt kuluallikaks või tuluallikaks riigieelarve ja teiselt poolt siis välisvahendid ja kui rääkida mõne sõnaga, et mis on need esimesed konkreetsed tegevused, mida peaks tegema, siis kindlasti on üheks selliseks päästevõimekuse tõstmine ekstreemsete ilmastiku tingimustega toimetulekuks, kindlasti ka kohalike omavalitsuste spetsialistide koolitus, mis puudutab maakasutust, linnakorraldust ja planeerimist, et inimesed ikkagi vee peal oleksid, mitte vee all oma igapäevaste elutingimustega. Linnaplaneerimise osas ka väga oluline see, kui palju on näiteks rohealasid ja palju on asfalti, et veel oleks kuhu ära voolata, kui teda rohkem kipub taevast alla tulema ja kindlasti ka ilmastiku või ilmaolude hoiatus ja prognoosimissüsteeme tuleks täiendada. Nüüd teine päevakorra punkt oli seotud ühe uue keskkonna otsuste infosüsteemiga, mille koondnimi on KOTKAS. Loodame, et hakkab ikkagi ka võimsalt hästi lendama. See infosüsteem on siis kahe osaline on tema arendus, et esimene etapp hakkas 2015. aastal ja nüüd 2017 peaks valmis saama ja siis selle infosüsteemi tulemusena või abiga saab siis selle kasutaja koostada ja esitada keskkonnaloa taotlusi, osaleda keskkonnaloa menetlusprotsessis, deklareerida keskkonnatasusid ja esitada aasta aruandeid. Et esimeses etapis puudutab see keskkonna kompleksloa taotlemist, aga järgmises etapis siis ka kõiki muid lubasid, mis meie valdkonnas on, õhusaasteload, vee erikasutusload,
jäätmekäitluskohtade registreerimine, maapõue valdkonna load, jahipiirkonna kasutusõiguse load. Et siiamani käis see sellisel lihtsal moel läbi e-kirjade taotluses, võisid olla vead, siis vastastiku vaieldi edasi tagasi, aga nüüd see infosüsteem võimaldab võtta juba andmeid teistest infosüsteemidest ja samuti on siin sellised kontrollmehanismid sisse kirjutatud, et saab sujuvama ja kiirema ja bürokraatia vabama menetluse, et meie bürokraatia vähendamise programmi siis vaimule vastavalt. Ja kui küsida, et kui palju siis Eestis on mingisugused ettevõtted, kes meie ehk keskkonnaministeeriumi ka suhtlevad lubade saamise eesmärgil, siis kompleksluba omavaid ettevõtted on Eestis 260. Nendel ettevõtetel on umbes 10 ettevõtet abimeest, kes aitavad neid taotlusi koostada, nimetame neid siis konsultatsiooni ettevõteteks. Aga kui me nüüd sellesse järgmisse etappi läheme, vee, erikasutusload, jäätmeload ja nii edasi, siis Eestis on neid lubasid ligi 4000 ja kui me jõuame lõpuks ka jahitunnistusteni, siis neid on ligi 23 000. Nii et e-riigile kohaselt läheme paremaks, täpsemaks, kiiremaks. Aitäh! Aitäh ja nüüd sõna sotsiaalkaitseministrile. Palun! Aitäh ja tere päevast! Kuna peaminister peatus raportil, mis näitab Eesti riigi olukorda võrreldes teiste riikidega vaesuse ja ebavõrdsuse koha pealt, siis mõned märksõnad ka, mis siis on tehtud või mis siis on kavas selle olukorra parandamiseks. Juba mainitud väiksemate palkade puhul suurem tulumaksuvabastus, mis sellel aastal siis tulumaksu tagastusena, aga järgmisel aastal juba täismahus käivituva programmina annab inimestel rohkem kätte, on puhtalt sihtsuunitlusega just nimelt selle sama probleemi lahendamiseks või leevendamiseks. Nii et see, et ta järgmises aastas täiskujul rakendub, ma usun, et on oluline samm edasi. Teine pool on lastetoetused, mis on siin viimastel aastatel juba tõusnud, aga siis sellest suvest paljulapselised pered defineerime siis kolmandast lapsest või kolmelapselisest perest ja see pere saab siis juba 300 eurot lisa täiendavat toetust, suurema pere puhul siis 400 eurot, jällegi täpselt selles sama sihtsuunitlusega. Pensionireform, mis kindlasti kõneainet pakub ja mida ettevalmistamine vaatab küll ette, aga samamoodi selle sama teema peale ja kuigi siin jälle aegajalt ka täna hommikul meediakajastuses kusagil nägin, kus heideti ette, et pensionireform on ülimalt kiirustades tehtud, siis vastupidi see on pika analüüsiga ei väsima rõhutamast ja eelnõu ettevalmistamine praegusel hetkel käib, nii et kindlasti läheme sellega edasi. Ja mis on praegusel hetkel kabinetides läbi analüüsimisel ettevalmistamisel on toimetuleku toetuse muudatused, millega tahame kahte head asja korraga teha. Üks pool on see, et motiveerida inimestel ka tööle minema ja et siis paindlikult minna selle toetusega edasi, et ei langeks toetus kohe päeva pealt ära. Ehk et väikese palgaga tööle minemine tasuks ära, kui nii võtta. Ja teine pool tahame sihitada seal toimetuleku toetuses rohkem ikkagi laste teemat ja ka üksikvanemate teemat, nii et nendele selle koha pealt õlpu anda. Aga nüüd siis selle 99 päeva juurde. 99 päeva sisse valitsuse, küll 100 päeva sisse, aga sai sotsiaalkaitseministrile ja meie ministeriumi osakondadele antud 5 ülesannet ja tänase hommikupoolikuga saime ka need kõik teemad täidetud. Nii et kui meil oli ette nähtud 300 eurone toetus paljulapselistele, siis see on juba jõustunud või seaduseks saanud. Pensionireformi ette valmistamine otsuse, kabineti otsuse tasemel on ära otsustatud. Samamoodi eripensionite kaotamine ülemineku ajaga on juba kabinetis otsustatud. Ja kaks teemat oli siis tänasel päeval. Üks siis seaduseelnõuna, see oli matusetoetuste uuesti rakendamine. Ja nii nagu mainitud, on planeeritud järgmisest aastaks selle jaoks 4 miljonit eurot. Kui praegusel hetkel matusetoetus
on ette nähtud toimetulekutoetuse saajatele ja ilma omasteta lahkunutele, siis nüüd kohalikele omavalitsustele raha eraldatakse. Kohalik omavalitsus saab mõistagi teha seda paindlikult ja oma reeglite järgi ja küll selle arvestusega eraldatakse siis raha, et iga matuse kohta, iga lahkunu kohta on arvestuslikult 250 eurot ja see siis osakaaluga siis elanikkonna vanuselise koosseisu järgi kohalikus omavalitsuses. Aga põhiline ja see kõige tähtsam asi, mis tänasel ennelõunasel ajal oli arutusel minu vaatepunktist lähtudes, oli vanema puhkuse ja vanema hüvitise paindlikumaks muutmine. Ja siin kabinet langetas oma põhimõttelised otsused, kuidas edasi minna. Kuna hakkame nüüd eelnõud ette valmistama, siis mõistagi on siin jällegi palju analüüsimist ja palju arutelusid veel ees, aga mis siis selle sisu on? Esimene selline oluline pügal, et me tahame viia erinevad puhkused ja erinevad arvestusalused ühtlasemaks, ühtlustame ära sünnitus, raseduspuhkuse, vanemahüvitise, vanemapuhkuse ja hakkame need arvestama ühtemoodi. See tähendab, et ka sünnituse raseduspuhkusele tulevad siis nii ülemine kui alumine piir, nii nagu on praegusel hetkel lapsehooldushüvitisel. Ja toome juurde isadele ainuõiguse, ehk et üks kuu täiendavat vanemapuhkust, vanemahüvitist isadele, mida siis isa saab võtta ja saab seda teha emaga samal ajal, ehk et see asendaks seda 10-päevast isapuhkust, mis praegusel hetkel on. Ja selle muudatusega annaksime ka lahenduse sellele, mida siin oli viimastel päevadel ka meedias lugeda, kus oli juhatuse liikmed, viied, vabaelukutse esindajad, isad, et neil ei ole võimalus praegu sellele isapuhkusele, siis tulevikus käsitletakse ja vaadatakse kõik isasid ühtemoodi ja kõik isad saavad ühtemoodi panustada ka puhkuse ja lapse hooldamise kaudu oma pereelusse. Nii et tahame siis jõuda nii kaugele, et isad panustaksid ja neil oleks motivatsiooni panustada hoolduskoormusesse ja lastekasvatamisse rohkem. Loodame, et sellest on terve pere õnnelikum, lapsed tervemad ja siis tulevikus ka rohkem lapsi peredes. Nüüd paindlikkuse poole pealt veel, et vanemapuhkust ja vanemahüvitist. Ka hüvitist on siis edaspidi võimalik võtta välja 3 aasta jooksul. Summa summarum ei lähe seda rohkemaks, aga on võimalik tulevikus siis peatada hüvitise maksmist ja võib-olla osaleda mõnes olulises projektis või hooajalises töös ja pärast seda jätkata. Ja jäi ka mulle kui ministrile kabinetist ülesane vaadata neid paindlikkuse võimalusi veelgi üle, et kas siin on mingeid häid pügalaid veel. Nüüd, millest me siiski täielikult ei loobunud, kaalusime erinevaid variante, ei loobunud sellest, et mõningane piirang jääb töötamise ja hüvitise saamise koosmõjus. Ja panime kirja siis sellise pügala, et kui inimese palk, ema või isa palk, kes saab hüvitist, on rohkem kui 1,5-kordne keskmine, siis alates sealt maalt hakkab mõningane hüvitise vähendamine. Ja see keskmist arvutame siis Sotsiaalkindlustusameti poolt arvutatud üleeelmise aasta keskmise palga järgi. Sama numbri järgi, mis on ka praegusel hetkel hüvitise piirmäära arvutamisel, et see on 3-kordne, et nad oleks ühesugustel alustel. Ja jälle samamoodi, seda ei saa langetada hüvitist alla poole inimese hüvitisele või ka alla määra. Siin on palju numbrid, nagu ka praegusel hetkel, aga on oluline paindlikkuse samm siis juurde antud, et emadel, kes tahaksid osaleda tööturul samal ajal, kui nad kodus on, et see võimalus oleks ja need piirangud oleks palju vähem. Ja järgmistes selle sama teema blokkidest siis jäi täiel määral nõnda, nagu siin me kuuega tagasi rääkisime, et tasulised vanemapuhkusepäevad teeme pisut ümber ja mitte nõnda, et ema isa peaks vaidlema, kes neid saab võtta, vaid ongi iga lapse pealt mõlemale vanemale 10 päeva
selles perioodis, kuni laps on veel kas kuni 8-aastani. Nii et ka selle teeme natuke lihtsamaks ja sealne puhkuse määr läheb poolele palgale, et jälle oleks see motivatsioon seda puhkuse aega ikkagi välja võtta ja lastega koos veeta. Ja viimane pügal ühtlustame lapsendamispuhkuse samasuguseks nagu praegusel hetkel on vanema puhkus, ehk et seda on võimalik vanemate vahel jagada, et seda on võimalik katkestada ja laiendama seda hoolduslepinguga peredes olevatele lastele, nende kasvatamisele, nende perre tulekul. Nii et üsna palju muudatusi, ikka selleks, et oleks parem vanematel ja peredel rohkem otsustusõigust, emadel paindlikum võimalus tööle minna ja et isasid kutsume ka rohkem koju ja laste juurde. Oleme kokku leppinud, et sügiseks saame eelnõu valmis, loodame, et jõuame siin kõik konsultatsioonid ära pidada, arutelud maha pidada ja kõikide tarkade nõud ja ettepanekutega arvestada. Aitäh! Kas on küsimusi? Kõikereselt Marju, palun. Marju Kaasik, Rahvusringhäälingu Aktuaalne Kaamera. Mul on peaministrile kaks küsimust. Esimene küsimus puudutab omandireformi komisjoni. Ma saan aru, et see täna otsustati ära, et kas siis hakatakse kompenseerima ka sundüürnike kannatusi ja lahendama nende probleeme. See on teine küsimus? See on teisest valdkonnast. Aitäh, et täna otsustati ära omandireformi komisjoni tõesti moodustamine ja ma arvan, et seal on kaks tubli ministrit. Üks minister juhib seda riigihalduse ministeri ja justiitsminister on seal aseesimes või tema asetäitja ja see, mida täpselt nüüd hakatakse hüvitama, see ongi ju selle omandireformi komisjoni pärusma, nii et eks nad peavad kokku tulema ja neid küsimusi hakkama siis teemade kaupa arutlema. Aitäh. Ja teine küsimus puudutab linnahalli. No, te mainisite ka seda, et see oli ka koalitsioonilepingus eraldi sees. See nüüd tehakse riigi rahadega korda ja nagu ma aru saan, siis Tallinna Televisiooni uus juht soovib ka Tallinna Televisiooni sinna kolida, et kas siis nagu riigi rahadega tehakse Tallinna Televisioonile ka uus kontor korda. Aitäh teile. Kõigepealt riigi rahadega seda korda ei tehta. Riigi rahad on üks panus selleks ja kokkuvõttes on see päeva lõpus Eesti maksumaksja raha, et kas see tuleb siis kohalikult omavalitsust ehk Tallinna linn või riigi poolt. Me oleme seda ju avalikult välja öelnud, et konkurentsi ja majandus võime parandamiseks tõesti Eesti vajab ühte rahvusvahelist konverentsi keskust. Linna hall on selleks sobilik, vastavad analüüsid on ju majanduskommunikatsiooniministeeriumis ka tehtud ja ettevõtlus ja infotehnoloogia minister on ka selle ülevaate kabinetile annud. Kui me räägime rahalistes numbrites, siis riik panustab sinna 40 miljonit ja see on siis 2018-2019. Väga suure tõenäosega linna halli korda tegemine ei maksa 80 miljonit. See mõte on see, et linn ja riik panevad pool ja pool, vaid kui see maksab rohkem, siis seda peab kandma kohalik omavalitsus. Kui te küsite, kas Vabariigi valitsuse kabinet on arutanud, kes tulevad linna halli all rendi lepingutega, siis seda me ei ole arutanud. Oleme arutanud seda, et tekiks tõsine ja siin piirkonnas konkurentsi eelist omav konverentsi keskus. Aitäh. Kas on veel küsimusi? Aitäh. Lauri Liikane Tallinna Televisioonist. Et ma saan aru, et homme valitsusel täitub 100 päeva, täna on 99 päeva, aga etteruttavalt ma ikkagi küsiks enne homset pressikonverentsi, et mis oli selle 100 päeva jooksul valitsuse jaoks kõige raskem ja peaministri jaoks kõige raskem olukord, mida tuli lahendada? Valitsuse töös on iga tund raske, aga ka see vastutuskoorem on piisavalt austav, et teenida Eesti riiki ja teenida Eesti ühiskonda, et tuua üks selline lipulaev selles raskusteemas välja, et seda on, ma arvan, seda on väga-väga keeruline, et
on olnud pigem, ma arvan, sellel valitsusel kaks väga tugevat sellist meeskonna, ühtse meeskonna omadust, ja see on, need on olnud see, et on soovitud tõesti langetada otsuseid ja teha läbi seda analüüsi arutelu, et olgu kas või täna, et kui me arutasime seda vanema hüvitise paindlikumaks muutmist, süsteemi paindlikumaks muutmist, me ei teinud seda esimest korda, et see oli kabinetis vähemalt teist korda ja töörühmades oli see, ma arvan, olnud korda siit. Aga see, et soovitakse tõesti teatud eluvalkundes otsuseid teha, ma arvan, see on väga, väga positiivne, ja teine on see, et kolme partneri vahel on, on usaldus, et kui on usaldus, siis ka see töö on kindlasti töine, aga toob ka tulemusi ja toimib, et jah, tuua ühte sellist kõige raskemat asja välja, ei, ma pigem seda ei ütleks, et pigem ma näen seda, et klaas on ikka pool täis ja mitte pool tühi. Keskkonnaminister. Mul on oma vaatenurk sellel, kui tohib neljandat korda, neli erinevat peaministrit, ja ma ühte probleemi näen selles valitsuses, ja see on liigne koostöötahe, et sellega ei maksa liiale minna minu meelest, et asjad laabuvad, ja ma ei tea, millega see võib viia, kui niimoodi jätkata, kui opositsioon näeb mingisuguseid muid asju kogu aeg. Palun, Sven. Sven Soivar, TV3, küsimus keskkonnaministrile. Selgitage lähemalt, millises tempos ja mis vahenditega te plaanite kaardistada Eesti maavarad, ja kuidas kommenteerite looduskaitsete väidet, et see avab sellise rohelise tule ja soovi kaevandada, ütleme, liiga palju. Ja nüüd veel mida ka oleks hästi huvitav, eks ole? Ma olen ju hästi osavalt ära sokutanud selle teema Kadri siis Simsonile, et ta saaks siis võtta selle kaevandamise enda kätte, aga kui tõsiselt rääkida, siis kui Eesti riigis saab olema geoloogia teenistus ja mina loodan, et saab, siis kindlasti saavad tema põhilisteks töödeks olema Eesti Vabariigi territooriumi geoloogiline kaardistamine, kindlasti ka riigi tellimuse täitmine selles osas, mis puudutab tõesti maavarade vajadus. Enne kõike ma näen selliseid tavapäraseid asju, milleks on ehitus maavarad, et kui ma ei tea, teid on nad siis rauast või lõpuks asfaltkattega, et oleks neid millega ehitada. Ja kolmas valdkond on keskkonnaseire, no põhjavee seire, seismoloogiline seire ja nii edasi, et need on need valdkonnad, ja ma küll ei ole väga kindel, et kusagilt on siis tulemas mingisuguseid suuri rahalisi panuseid selleks, et me midagi väga erakordset siin lähitulevikus maapõue uuringute osas tegema hakkaksime. Hetkel on muideks Tallinna Tehnikaülikoolis ka vastav kaasamisüritus, mis puudutab maapõue siis alust dokumendi ka seonduvat. Ja, kui tohib täpsustav küsimus peaministrile, et siin on olnud ka väiteid, et Eesti majanduse arengu mootoriks saab olla maavarade kaevandamine, kuni selleni välja, et fosforiidi kaevandamise arutelu uuesti avad, et mis on teie seisukoht ja kas see võiks olla selline rikkuse maja toomise vahend teie ja Keskerakonna arvates? Keskerakonna seisukoht on olnud maavarade ja Eestis olevate maavarade osas see, et igasugused uuringud, et siin me kindlasti ei oma sellist seisukoht, et neid ei tohi mitte mingil juhul teha, vastupidi, et kui on uuringuid vaja teha, siis uuringuid tuleb teha. Aitäh. Kas on veel küsimusi? Sellisel juhul ootame teid kõiki homme kell 12.15 Stenbocki majja, olge kohal 15 minutit varem ja lõpetame pressikonverentsi. Aitäh!